Este es un pollo, señores. A por otro. Estoy probando los pollos esta mañana a ver qué tal música tienen. Este es otro pollo, este pollo es muy valiente, lo que pasa es que no canta muy bien. Pero si no, este pollo puede ser un fuera de serie. Mira dónde viene el cabrón del gato ahora. Canta hasta con el gato, viendo el gato. Otro pollo, a por otro. Otro pollo, este canta mejor. Muy manso el pollo este. Lo que pasa es que todavía no curichean porque no tienen mucho celo. Otro pollo. Este también es hijo de chico. Todos los pollos que estoy sacando son hijos de chico. A por otro. Otro pollo. Este ya no es de la raza de chico. Este es el hijo del pulga. Este le llamo Finfano. Hemos cantado como el padre. A por otro. Este es otro pollo hijo del pulga. Era un macho garantizado, ¿eh? Canta un poco como desmamado, pero era un macho garantizado, que lo he escuchado yo a piñones y cruchear. A por otro. Otro pollo. Este no es raza mía. Ni de chico ni del pulga. Este es de 500 kilómetros de mi pueblo. Esto macha el gazpacho como una cigüeña. Hemos cantado, pero la cagada de la morajiga. Y encima Sartarín.
¿Os dais cuenta lo que es una raza a otra raza? A ver si no me voy a pegar algún sarto. Mira cómo canta, como Plácido Domingo. Ah, por otro. Este es el hermano de Pavarotti. Tampoco de la raza mía. Un taurino, pero tiene poca jácara. Bueno, a por otro. Al Barrante y al Bertolo no lo grabo porque el Barrante y el Bertolo ya lo conocen ustedes. Y ya saben ustedes que eso hace bien el espectáculo.